والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب وكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال المؤلف حفظه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين. حكايات عن أهل الورع من السادة العلويين إلى أن قال: فمن ذلك ما ذكر الحبيب علي بن حسن القاص عن الإمام القطب عمر بن عبد الرحمن القاص نفع الله بهما قال الفقيه عبد الله بن عمر بن عباد أن بعض الولاة المباركين من آل الكثير وهو السلطان بدر بن عبد الله الكثيري أتى إلى سيدنا عمر نفع الله به زائرا له قاصدا قريته بيضه، وقدم له رسول يستأذنه في الدخول إلى بلده المذكورة، وكان السلطان وجنوده نازلين بمكان قريب من البلد، وكان معه جند عظيم وأتباع. قال سيدنا عمر للرسول: قل للسلطان نحن نأتيه إلى المكان الذي هو نازل فيه، ولا يأتي هو إلينا أبدا، لأن أحق بذلك، ولأنه إذا قدم علينا البلد يكلف أهلها أشياء كثيرة شاقة، ونكون نحن سببا لذلك، بل قل له يقف مكانه حتى نأتيه إن كان ممتثلا لنا. فأتى الرسول وعلمه بما قال له السيد، فقال السلطان: السمع والطاعة. ثم إنه خرج بعد أن أمر بعض الأخدام يفعل له قهوة على عادة الجهة، واحتمل الخدام القهوة، وأمره أيضا أن يحمل الجمرة بنارها للبخور بعد القهوة. فقيل له: إن عند السلطان نارا، فقال: نحن لا نستعمل نار السلطان أبدا. فبعد أن وصل السيد المذكور إلى عند السلطان حصلت بينهما محاورة في الكلام، وصدر منه له نصائح ومواعظ وإشارات في دينه ودنياه، وشربوا القهوة التي منه. ثم إن السلطان قال لبعض غلمانه أن يفعل قهوة عسل إكراما للسيد وحيلة لطول المجلس المبارك. وكان السيد المذكور مكفوف البصر الظاهر، فامتثل الغلام إشارة السلطان وبادر لذلك، وقرب طستا كبيرا وفشط فيه كربة ماء، وجعل فيه عسلا كثيرا وحبة من البن، وجعل يوقد عليه فأبطأ الفور. فندب إليه السلطان رسولا: أن هات ما معك. فنظر في الوعاء فلم يجد فيه قطرة ماء، ولا وجد فيه شيئا مما طرحه فيه، فقام مبهوتا بعد أن رأى الطست كأنه غضفة، وعلم السلطان بذلك. فعرف السلطان ما عند ذلك الإمام من الورع الدقيق والكرامات الظاهرة، واعتذر إليه وقال: يا سيدي، قلينا عليك الأدب. وقال: يا سبحان الله، تتورعون حتى من نارنا. فقال له السيد: نعم، لو لم نكن هكذا ما كنا هكذا. فافهم هذه الإشارة ومن طوت عليه من العلوم الخفيات والأسرار الفائقات. انتهى ملخصا من المجلد الأول من كتاب القرطاس. Yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita hormati, segenap orang tua kita bersama, para sepuh, para syibban, Habib Uthman Al-Baiti, Al-Habib Ashraf Al-Badri, Al-Habib Hussein Al-Haddad, Al-Habib Hasan Al-Segaf, Al-Habib Ali Barakbah, Habib Abdullah Al-Haddad, segenap para habaib yang lain, para syabab yang hadir pada pertemuan kali ini. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas semua nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, di antaranya nikmat sehat wal afiat, nikmat taufik serta hidayah. Dengan nikmat ini kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan kita semuanya tidak keluar dari majlis ini kecuali semua dosa kita diampuni oleh Allah.
Kita minta kepada Allah mudah-mudahan kita semuanya tidak keluar dari tempat ini kecuali mendapatkan barokah umur, sehat walafiat, qabul hajah dunyawiyah wal ukhrawiyah, dijauhkan dari semua bala dan musibah. Dan yang terakhir kita meminta kepada Allah mudah-mudahan kita semuanya tidak keluar dari majlis ini kecuali mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal. Ini bacaannya panjang, cuman sedikit kisah yang dikisahkan oleh salah satu faqih namanya Abdullah bin Umar bin Abbad. Kisah tentang kewaraan Sahibul Ratib Al-Attas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Diceritakan, jadi pernah suatu saat ada sultan, ada raja, kalau kita katakan presiden lah, presiden Hadramut, namanya Badar bin Abdullah Al-Kathiri. Sultan Badar bin Abdullah Al-Kathiri ini termasuk orang soleh luar biasa. Intinya raja presiden yang bagus lah dalam agamanya. Beliau sering menyelesaikan perselisihan yang terjadi, dan beliau termasuk yang mempersatukan setiap daerah Hadramut itu menjadi satu. Ala kulli hal, beliau termasuk orang soleh. Lah Sultan Badar bin Abdullah Al-Kathiri ini pengen mendatangi, pengen sowan, ya. Karena dalam riwayat hadis sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Maraqil Ubudiyah, Syarah Bidayatil Hidayah, di situ dikatakan ya sebaik-baiknya umara, ya, sebaik-baiknya khairul umara alladzina ya'tunal ulama. Sebaik-baiknya pemimpin, sebaik-baiknya pejabat itu yang mendatangi ulama. Nah, di sini beliau pengen mendatangi, pengen sowan kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ya, ala kulli hal. Singkat cerita, sebelum si raja ini memasuki daerahnya Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas ini tinggal di Huraibah. Yang namanya sultan ini, yang namanya raja, yang namanya presiden ini mengirim satu utusan untuk minta izin kepada Habib, ya Habib, kalau Sultan Badar bin Abdullah pengen sowan, pengen berkunjung ke antum, pengen ziarah. Kalau diperbolehkan, beliau mau langsung berangkat. Akhirnya di mana beliau? Ada di suatu daerah dekat dengan Huraibah. Akhirnya Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas mengatakan, "Tidak usah. Sultan, tidak usah ke kita. Jangan sampai ke kita. Biar kita aja yang ke situ. Karena kita lebih berhak untuk mendatangi beliau," kata Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Dan juga alasan kenapa kok Sultan, ya beliau mengatakan tidak usah ke sini, karena kedatangan beliau itu akhirnya merepotkan penduduk desa setempat, akhirnya repot. Kalau sudah repot, ya karena juga sebab yang menjadikan masyarakat repot dengan kedatangan si presiden tersebut. Kalau memang diperbolehkan, ya sudah, si sultan itu diam di tempatnya di mana dia, kita yang datang ke situ. Ya marhaba. Pulang yang namanya utusan ini menyampaikan kepada si sultan kalau Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, beliau ngomong biar beliau saja yang datang ke antum. Yang namanya sultan mengatakan as-sam'u wa ta'ah. Marhaba, kata beliau. Siap. Ala kulli hal, singkat cerita disampaikanlah sama si utusan, iya Habib, tidak apa-apa. Sebelum beliau berangkat, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sebelum beliau berangkat, memerintahkan salah satu pembantunya untuk membuatkan kopi. Ya, buat kopi, ya, untuk ya hidangan buat ke sultan. Bukan hanya itu saja, bukan hanya kopi, tapi beliau juga menyediakan ini, bukhur ini. Ya, pedupaannya serta bara apinya itu disiapkan. Bawa. Akhirnya salah satu pembantunya ada yang nyeletuk, ngapain Habib bawa bukhur? Toh juga yang namanya sultan juga punya bukhur, ngapain? Beliau ngomong, kita tidak bakal make bukhurnya sultan selama, tidak bakal pakai bara apinya si sultan, tidak pengen. Itu beliau. Singkat cerita, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nyampe ke suatu tempat yang disinggahi, yang ditempati oleh sultan ini. Ya,
duduk bercengkrama di situ, duduk dinasehati yang namanya si sultan ini, diberi nasihat, diberi wejangan, baik urusan agama maupun urusan dunianya. Sampai akhirnya si sultan ini ngomong kepada salah satu pembantunya, ya fulan, ente bikinin kopi dicampur madu. Jadi kopi dicampur madu. Ala kulli hal. Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas ini, beliau ini tidak bisa melihat. Dari sejak kecil beliau tidak bisa melihat. Ya, dalam segi pandangan zahir beliau tidak melihat, tapi beliau wali ya. Pandangan batin beliau melihat. Ala kulli hal. Yang namanya si pembantunya si sultan, ya karena disuruh sama si sultan, berangkat ke dapur belanja untuk bikin kopi. Dari panci besar, menjadikan panci besar, airnya dituangkan, habis itu bubuk kopi dituangkan, terakhir madu dituangkan. Singkat cerita masalah, si sultan, ini kok tidak matang-matang kopi ini. Akhirnya si sultan ngomong, coba samperin itu yang masak kopi. Disamperin, mana kopinya? Akhirnya yang namanya masak ini kebingungan. Akhirnya dilihat sama si yang diutus sama si sultan untuk nanya kopinya sudah matang atau belum. Dilihat yang namanya panci tadi, yang asalnya ada airnya, ada bubuk kopinya, terus ada madunya, asap. Tidak ada apa-apanya. Bahkan yang namanya panci itu sampai kayak bara api. Ya anggap tidak ada apa-apanya sudah. Yang dimasaknya panci itu. Akhirnya dikasih tahu kepada si sultan. Ya sultan, nah kopinya kayak diceritakan kayak gini. Tapi dibisiki. Akhirnya si sultan ngaku minta maaf kepada Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ya Habib, kami mohon maaf kalau kami kurang sopan, ya, kurang adab sama antum. Akhirnya beliau ngomong, Masya Allah antum Habib, kata si sultan ini, antum dengan api kita aja antum menghindar gitu. Dengan api kita, api hanya api nih, bukan masuk ke dalam mulut, hanya api tok buat masak. Antum itu udah mau gitu. Akhirnya si Habib ini ngomong, iya wahai sultan, lau lam nakun hakada ma kunna hakada. Kalau kita tidak kayak gini, tidak memiliki sifat warok seperti ini, kita tidak bakal nyampe ke derajat seperti ini, tidak bakal nyampe ke makom yang seperti ini. Sampai beliau memiliki karomahnya tidak mau dengan hartanya sultan sama sekali. Nah, kata beliau di sini, faham hadil isyarah. Coba kita renungi ucapannya Al Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Jikalau kita tidak memiliki sifat warok, maka tidak akan mendapatkan makom yang seperti ini. Ya, itu. Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa bermanfaat buat kita semuanya. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.